Olu lusasazo ngqo lweendaba zesiXhosa lusiza eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naseziphala phambili ngale ntlwa. Kubalulekile ukuthi le alliance iqhube isebenze kunye. Le alliance singayiqhekezi. Usebenzise umsitho wokubhiyozela iminyaka eyi-113 wasekwa umbutho ANC uMongameli Cyril Ramaphosa ukuthetha nabagxeki borhulumente obambiswana ngolawulo. The circumstances surrounding this incident is still under investigation, as well as the motive. So we are doing our best. Kubulewe abantu abasibhozo kwilokishi yasePinar eMpumalanga kudubulo lwesininzi. Molweni makhaya khongozela novimba wangokuhlwanje. Umongameli we-ANC Mnumzana Cyril Ramaphosa usebenzise umsitho wesikhumbuzo sokufinca iminyaka i-113 wasekwayo lo mbutho ukuthetha nabo bagxeka urhulumente wobumbano lwesizwe besithi sisivumelwano esithengisayo. Ethetha namawaka amalungu nabaxhasi be-ANC, umongameli Ramaphosa uhlabe ikhwelo lokuba ingabhatyalaki imbumba kanxantathu. Isigungu esiphezulu senhlangano ebusayo sibikele abalandeli namalungu eqembu namhlanje ngemphumela yangokhetho langonyaka odlule. Umongameli waleli qembu Cyril Ramaphosa kumqulo awukade uletha kulabaholi nabalungu aleli qembu uthi isimo sezepolitiki eNingizimu Afrika sesishintshile manje. There is a new political environment also in our country following the May 2024 elections. Your movement, the African National Congress, is no longer in the majority in parliament to form government on its own, and now leads a government of national unity with 9 other political parties. uRamaphosa uphinde wathi umbimbi unxantathu akumele uhlukane. Amakomanisi asekhethe ukuthi azozimela okhethweni lohulumeni basekhaya ngonyaka ka-2026. Kubalulekile ukuthi le alliance iqhube isebenze kunye. Le alliance singayiqhekezi. Le alliance singayihlukanisi. Iqhube iye phambili isebenze kunye. Kungabi nalabo abazawuphumela ngaseceleni, kungabi nalabo abazofuna ukuthi bamele ngaseceleni. Umyalezo awuqondise kwamakomanisi ukuthi kumele kube khona ubumbano nanokuthi ANC ayikashintshi. Now the false notion that the character of the ANC and strategy of the ANC has now been redefined by a single tactic of forming a broad, inclusive government of national unity is really a distortion of the realities our movement faced and should be dismissed out of hand. Bacinga ukuthi sesishintshile. We are no longer the ANC of old. We remain the African National Congress with our principles, being very clear on what we stand for. uRamaphosa uphinde wagcizelela kwabaholi baleli qembu ukuthi abayeke ukuliqhekeza njengoba kuziwa okhethweni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseKhayelitsha eKapa. Ibala iMandela Park kwilokishi yaseKhayelitsha belityabekwe ngemibala ye-ANC nanjengoko eliqela belibhiyozela ukufinca iminyaka eli-113 lo mbutho uthi uthathe isigqibo sokubhiyozela iJanuary 8 kwilokishi yaseKhayelitsha ukuze uluntu lubone ukuba lufikelela ndawo zonke. Ngamawakawaka abaxhasi namalungu e-ANC bebephumile ukuzimasa imibhiyozo ye-113 likhona eliqela. Bonwatyiswe ukusuka kumculo ezenkcubeko kunye nomboniso wezithuthuthu. Inye into esinayo bethunani
nge-ANC phambili nge-ANC phambili. Masimanyaneni. Simanyaneni bethunani sibe banye kule ANC. Sithi siyaphambili nge-ANC. Asokhele izindlu. Lesifuna zizindlu. Apha eKapa siyadedela izimvula. Nezitrato zigcwala amanzi. Sidame emanzini. Ngelixa iziyunguma ziqhuba osomashishini bebebala imali. Business was quite okay, and we appreciate that the ANC and comrades of the ANC have been supporting this business. It was very quiet. Yeah, very, very quiet. Cape Town doesn't have business at all. Eli qela linethemba lokuba ngokubhiyozela ukusekwa kwalo eKapa kuza kuba indlela esingise ukubuyisa abantu abalityesheleyo kunyulo lomasipala lonyaka ozayo. Tinglulama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Abantu abasibhozo baye babulawa kudubulo kwilokishi yasePinar eMpumalanga. Oludubulo lwenzeke ngaphandle kwendawo yentselo kusasa namhlanje. Abantu abathandathu babhubhe kwesisiganeko, abanye ababini babhubha esibhedlele. Amapolisa asaphanda unobangela wesisiganeko. Lahlanziselwa labandikazi labantu abasibhozo kutyholwa ukuba imoto ezimbini zisingisele kwindawo yentselo yelokishi yasePinar eMpumalanga ze udubulo lwasukela kwabo bebekwezo moto zigalele imbumbulu kwabathandathu ze yehlukana imiphefumlo nenyama kule ndawo yexhwayelo. Kambe ke abanye ababini banyamezele umonzakalo de bawunabela uqaqaqa esibhedlele. Amaxhala saxhomile kuluntu lwalengingqi sesisithwakumbe. Ubhlungu angathi le ndobe sala sivele ekseni kuthi nami ngalelinye ilanga tithuka ngisibona leso simo leso bengacabanga ngoba le ndobe sinokuyiva sivele ekseni kuthi emathavela kwente 1 2 3 bantu bayadubulana ini njani besinakuvele ekseni besingacabanga ukuthi ngathi ngalelinye ilanga singakubona kwentekala kithi. Kananjalo kukhwanqisayo nangakumbi inyewe kumila kunje ayiqali kule ndawo yentselo yalengingqi. Maphoyisa ngathi anga-investigator athole ukuthi bobani babanjwe. Kweyomnga ukutsho ngoDisemba onyaka ophelileyo ubomi bomntu banqanyulwa kule ndawo yentselo xa kungoku amaphaphu aphezulu kumnini wayo. Sekabi kakhulu bantu bayakhuluma bakhuluma labanye labakuthandzako thina lesingakwazi kepha le business lena ayisiyo yanamuhla ngiyacabanga ukuthi seyiya ku40 yeminyaka akukaze kwenteke letigameko letingaka. Lo gama awukafumaneki umkhondo wemipu ebisetyenzisiwe kwesisigigaba kunjalo nje amapolisa athabathe abasetyhini ababini ukubangcambazisa ngemibuzo. Circumstances surrounding this incident is still under investigation, as well as the motive. So we are doing our best. There is a team that has immediately been assembled to investigate this incident with the hope to get the details of what has occurred. Ukanti ke akukabikho namnye osele ebanjiwe ngesisiganeko abakwantsasana bamemelele ukuba uluntu luncede ngeenkcukacha izithe vetshe. Imanyano yabongikazi Hospesa ithonesa ababini abaxhulweze badlwengula kwikliniki yaseRhatshweni ngaselibwarhome eLimpopo banxunguphele. IHospesa incokole nonesi abachaphazelekileyo ngesisehlo ebesibehlele besemsebenzini ngokuhlwakwa ngolwesine. Isebe lezempilo lithi liza kuhlala livaliwe liziko lempilo ngalempelaveki. Imanyano yabasebenzi Hospesa incokole nesibini sabongikazi abehlelwe sisehlo soxhilo nodlwengulo. Imanyano ithi Tlandlolo onesi bakhalaza kwisebe ngomba wezokhuseleko kweliziko kodwa isikhalo sabo asathathelwa ngqalelo. Kungokunje abanesi bafumana unyango kwanoluleko ngokwasengqondweni. They've tried to reach out to management about this incident in a form of a grievance, and that grievance was not responded to up until today. So they are angry, traumatized at the very same time. Ngokutsho kwemanyano isebe liyaphanza ukuhambelana nemiqathango yezokhuseleko kuwo onke amaziko asebenza iure ezingama-24. Le manyano ifake impepha ngakwisebe lezempilo kwinkundla yezemisebenzi.
In terms of the Labour Court case that we referred to Labour Court in Gauteng, it was simply because of forcing management or employer to comply with their own policy, because employer is defending or opposing their own policy that was implemented and approved by the MEC in 2016. Isebe lithi kwakudala lisebenzisana nemanyano ngemiba yekliniki ezivula iure ezingamashumi amabini nesine. Labor unions, basically especially Hospesa, is utilizing this situation to grandstand, because at no point do we open a clinic for 24 hours without necessarily consulting with the unions. Izigulana ezidinga unakekelo kule kliniki ziyajikiswa. Le kliniki yenye kwezingamakhulu amabini mashumi mane ezimiselwe kusebenza iure ezingamashumi amabini nesine. Kwalapha ezindabeni ziyabongozwa intsapho zaseGauteng ukuba ziyokundwendwela amangcwaba abo zibathandayo emva kwemvula ezimandla ezikhokelele kukhukuliseko kwaze konakala namatye amangcwaba. Kodwa kuqala masileqisa umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona kwezindaba sikwabamba ngazo zozibini ngokusixhasa. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus ukanti ungazifumana kuphela nje kwazo kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesixhosa. Siyacela ke ukuba xa ubukela ucofe ulike ukanti ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Masiphinde sithi rhwaqo kwinqaku elihamba phambili ngokuhlwanje. Umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa usebenzise umsitho wesikhumbuzo sokubhiyozela iminyaka eyi-113 wasekwayo lo mbutho ukuthetha nabo bagxeka urhulumente wobumbano lwesizwe besithi sisivumelwano esithengisayo ukanti ukwamemelele ukuba ingabhatyalaki imbumba kanxantathu. Sithanda ukulumkisa abantliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku. Urhulumente KwaZulu-Natal uthi kuyaxhalabisa ukunyuka kwezinga lokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kweli phondo. Kutshanje kubulewe Ayabonga Mjilo beneminyaka eyi-23 walahleka ngeKrismesi kwindawo yokutyela eMhlanga Rocks. Umzimba wakhe ufunyenwe eNanda ungcwatywe kwiyadi yendoda wasebenza nayo kungoku nje ibanjiwe le ndoda. Umjilo ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eHlokozi KwaZulu-Natal. Intlungu ibibhalwe ebusweni ngethuba usapho nabahlobo bezokuthi ndlelantle kunenekazi elincinci belisaze ngobuso elizweni. Ukusweleka ngesiquphe kuka Ayabonga Mjilo kothuse usapho nabahlobo. Wabikwa njengoxhwilweyo ngosuku lweKrismesi emva kokungabuyeli kokwabo. Usapho lufumanise ukuba uswelekile emva kweentsuku ezili-10 emva kokubanjwa kwendoda ekukholelwa ukuba yiyo wagqityelwa ehleli kunye nayo. Amapolisa athi umfana futhi kunene oneminyaka engama-37 wayisa uMjilo kwikhaya lakhe nalapho kutyholwa ngokuba baye banengxabano khona. Kutyholwa ngelithi umtyholwa uye wamkrwitsha de wasweleka ze emva koko wamngcwaba kwiyadi yakhe. Amapolisa aye awufumana umzimba kaMjilo ngoncedo we-CCTV camera. Umtyholwa uvele enkundleni kwaye ujongene netyala lokubulala, ukuxhwila nokuphazamisana nengalo yomthetho. Usapho luthi lunxunguphele kwaye lusothukile indlela ebulewe ngayo intombi yalo. Painful part was when we went to the mortuary and we couldn't locate the head because the body was decomposed, and as you can see today the service was very short. It's a devastating matter, but we, as a family, in the end, will need justice to be served because the perpetrator confessed. Kungoku nje urhulumente wephondo uthi unezicwangciso zokuseka ilaboratory yophando nzulu ngoncedo lwecandelo labucala ngenjongo zokukhawulezisa iziphumo zencindi yofuzo kumatyala odlwengulo nawokubulala. Because of the police, they have been so far in most of the cases been able to arrest the perpetrators. One of the reports I will be receiving in the cabinet that will be sitting Wednesday is a report on the DNA forensic laboratory, because we don't have one in the province of KwaZulu-Natal, so as to expedite the cases of GBV. Ezinye izicwangciso zokuqubisana nodusho olusekelezelwe kwisini ziquka ukwenza i-app eza kuncedisa amapolisa ukufumana naye nabani na odinga uncedo.
Umphathiswa wenkonzo yesipolisa uSenzo Mchunu uthi kungekudala kuza kuqalwa inkqubo yokubhangiswa kokusekwa kwamaqela emigewu kweli lizwe. Uthi amapolisa kufuneka asebenze ngamandla ukuphelisa imigulukudu kuquka nokusekwa kwamaqela ayo. Umchunu bethetha ngethuba kungcwatywa ipolisa uKellen John Andrews nodutyulwe ngosuku lokuqala kunyaka omtsha ngethuba esemsebenzini. Ebesaziwa njengoSuperman uConstable Kellen John Andrews onconywe njengomntu onobubele kwaye ezinikezele kumsebenzi wakhe enekamva elihle emapoliseni kodwa ikamva lakhe linqunyulwe futshane eneenyanga nje ezintathu elipolisa yaliphupha lakhe kulandela ekhondweni katata wakhe wayesemsebenzini exeshikeni ebulawa kwi-Northern Areas. Imoto yawo yamapolisa yonakala waze wadutyulwa kwindawo ekuvame kuyo amaqela onqevu. We now want to develop a law banning gangs because this talk of a gang, this gang, that gang, this gang, and we name them ourselves, itself is wrong. We now have to say, let's have a specific law that bans gangs. Banjwe abarhanela abathathu ababini beneminyaka 27 bebanjelwa ukubulala nokuba kuphinde kwafunyanwa umpu welipolisa. It's a pity that we had to lose one of the sunrise coming up in the police service. But from us as the men and women in blue of the province of the Eastern Cape, we will never stop fighting crime in this province. For as long as we are wearing this blue uniform, we are still going to fight crime in the communities. Usapho lwakhe luthi ushiye intlungu engasoze iphole. Carried your heart on your sleeve, and like anyone else you battled with thoughts and feelings, but you would always remain the most pleasant person. I will always remember you saying that anxiety is like your superpower. That anxiety makes you think of every possible outcome of a situation in a split second, but one of them is always true. I thought that's a different perspective. Umphathiswa Mchunu uthi esisiganeko belilishwa nanjengoko le moto yamapolisa bekwimeko efanelekileyo. NjenguLerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Inkampani ejongene neepaki neziko lwezilwanyana iJohannesburg City Parks and Zoo ejongene nolawulo lweepaki, iziko lwezilwanyana nendawo zamangcwaba libongoza intsapho ukuba zindwendwele amangcwaba abo zibathandayo emva kwemvula ezimandla ezikhokelele kukhukuliseko kwaze konakala namatye amangcwaba kuquka eAvalon, eWest Park, eOlifantsfontein naseWaterval. Ngumbono obuhlungu ukubona ingcwaba elidikileyo. Kungoko eJohannesburg City Parks and Zoo ibongoza intsapho ukuba zityelela amangcwaba zibona imeko yamatye esikhumbuzo zabo zibathanda emva konogumbu wemvula eGauteng. Our role is to advise the community, basically to come out to inspect the grave sites of their families, to then report any erosion that has happened on the grave, or if a tombstone has collapsed. Ukanti inzululwazi ngokusingqongile uKen Smith icebisa omasipala ukuba xa becanda umhlaba bangasika iziza zamangcwaba kwiindawo ezisezantsi ngokuma. As we know, prevention is better than cure. So the planning and allocation of areas for cemeteries by municipalities takes into account heavy rainfall. Considering relatively flat topography and keeping out of your low-lying areas, which tend to have soils that are poorly drained and shallow water tables. Ukugcwala umhlaba wamangcwaba yiloo nto iCity Parks ibongoza uluntu ukuba luphonononge ezinye iindlela zokungcwaba njengokungcwaba abantu ababini kwingcwaba elinye. Sibulele mawethu ngisibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.